רבי שמעון קאסלאן ברענגט אז די בית אברהם האט אמאל געשריגן אינמיטן א טיש, איז געווארן רויט און בלוי, און געשריגן, היינט א בחור א אינגערמאן גייט אין די גאס און ער קען ניט היטן די אויגן, און ער היט די אויגן, ער קען נישט היטן די אויגן און ער היט די אויגן, איז ער גדול מבעל שם טוב ותלמידיו האט ער געשריגן, גדול מבעל שם טוב, דאס איז ברוך גדול מבעל שם טוב ותלמידיו וואס יעצט געבראכן די אויגן. נו אבער ס'איז מיר אזוי שווער. אה, א בחור אמאל ארויפגיין צום ראש ישיבה, און זאגט, געוויינט, ביטער געוויינט, אלע בחורים לערנען געשמאק, איך האב אזעלכע נסיונות, ס'איז מיר שווער, קומט מיר אן אזוי שווער. דער ראש ישיבה האט אנגעהויבן צו זאגן אז די וואך ביי לא זכות הנרות, הדלקה איז כשרה בזר, און הטבת הנרות דארף א כהן, ראש ישיבה מסביר געווען עס איז דא גרייט א לעכטל אלץ דארף נאר צינדן דאס קען אפילו א זאל הטבת הנרות וואס דו מאכסט איז דיר אזוי שווער דארפסט מתיר זיין רייניגן ס'איז דיר שווער דאס איז א כהן דאס איז א גרעסערע עבודה האט דער בחור געזאגט פארן פארן ראש ישיבה ס'בארואיגט מיר נישט איך וויל איך בין מוותר אויף דעם איך וויל זיין לערנען געשמאק ווי אלע בחורים איך בארואיגט מיר נישט איך וויל לערנען געשמאק ווי אלע בחורים האט דער ראש ישיבה אים געזאגט ער זאל ארויפקומען צו אים ליל שבת ליל שבת. ער ארויפגעקומען צו ראש ישיבה ליל שבת, ראש ישיבה געזאגט כ'האב דיר צוגעגרייט דא. דא די עולם פארשטייט נישט וואס דאס איז, אבער יענער איז נישט געווען אין די דרגה פון דעם עולם דא, ס'איז ער האט אים צוגעגרייט דארטן א זאך פאפיטעס, דו ווייסט וואס הייסט פאפיטעס? אזעלכע שווארצע, יא, איז איז די ראש ישיבה האט אים געגעבן צו פארשטיין, איך האב דיר געוואלט שטארק מענג זיין פאר דערפאר האב איך דיר געקויפט פאפיטעס אן קיין שאלעכץ, נאר נאר די. נאר די פנימיות. האט ער געזאגט, אה ראש ישיבה ס'איז נישט דאס, אה ס'איז נישט. זאגט ער, וואס איך האב דיר געוואלט אויך לייכטער מאכן. דער ראש ישיבה פארשטייט נישט, די גאנצע תענוג פון דעם איז, מ'איז מפצח דעם גרעין, און צוברעכט אים, און מ'לאזט די קליפות אינדרויסן, דאס איז די זאך, נו. אה? די בחורים פארשטייען גוט וואס איך מיין. צוברעכט דעם גרעין און מען עסט דארט די פנימיות און אה האט ער מיר געזאגט האסטו פארשטאנען וואס דו זאגסט אז די גאנצע תענוג איז נישט קיין די קערעלע די פנימיות עסן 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 דאס איז גארנישט די ברעכן דעם די ברעכן די גרעינים אוי פאפיטעס בחורים ווייסט נישט וואס איז פאפיטעס די משל אבער איז גוט פארשטייסט. איי איי איי. חייך שאני פוסל כל כלים שהבאתי ואיני משתמש אלא בשביל בשביל אבותיך איני משתמש אלא בשבילך נאר וועגן דעם האב איך דיר דא באשאפן. רבותי, אבער לאמיר מסיים זיין מיט רעדן אביסעלע קורץ די שארפע לשונות וואס איז געווען דא פון, מ'רעדט דא פון גדולי הדורות, ס'איז א פחד עס איבערצוזאגן, ס'איז א פחד עס איבערצוזאגן, נאר אביסל וויסן וואס דאס הייסט היינט א בחור האלט זיך, ער שטארקט זיך, ער האלט זיך. די ערשטע ווארט זאגט ר' ברוך בער, זעה נאר צוויי ווערטער פון ר' ברוך בער און פונעם ריי"צ רש"ב. פייערדיגע ווערטער, איך זאג אז עס איז א פחד איבער צו זאגן אבער עס איז כדאי זאל מחלחל זיין אביסל בעצמות, וויסן וואס דאס הייסט בעקבתא דמשיחא ווען א בחור שטארקט זיך אין יראת שמים און תורה. ער ברענגט ר' ברוך בער, די ברכת שמואל, יא? ר' ברוך בער. ער ברענגט, ס'איז אויב די עולם ווייסט, ס'איז געווען א צוואה פון דוד המלך צו שלמה המלך, א חלק פון די צוואה איז געווען אזוי, ולבני ברזילי הגלעדי תעשה חסד, זאלסט מאכן מיט זיי א חסד וואס? והיו באוכלי שלחניך, זיי זאלן זיין פון די דיינע טיש זיצערס עסערס, פארוואס? ווייל כי כן קרבו אלי בברחי מפני אבשלום אחיך, ווען איך בין אנטלאפן פון אבשלום איז קרבו אלי. איר ווייסט די עולם ווייסט וואס הייסט באוכלי שלחניך, באוכלי שלחניך מיינט נישט צו קומען אויף א שבת סעודה, באוכלי שלחניך הייסט אלץ אלץ, רופט איינער אמאל אריינגעקומען אין בית מדרש און פרעגט וואס ער זוכט, ער זוכט א סידור, מען פרעגט וואסערע סידור זוכסטו, זאגט ער ער זוכט סידור מלא, פארשטייט באוכלי שלחניך הייסט סידור מלא, סידור מלא דאס איז חתונה מאכן קינדער אלעס אלעס אלעס, באוכלי שלחניך מיינט אלעס דינג, אלעס. פארוואס? כי כן קרבו אלי בברחי מפני אבשלום אחיך. זאגט רבי שלום בער ברענגט רבי ברוך בער ברענגט דעם פסוק, רבי ברוך בער, וואס וואס האבן זיי געגעבן פאר שלום פאר דוד המלך, דעמאלטס בברחי מפני אבשלום אחיך, שטייט אין פסוק זאגט ער, משכב וספות וכלי יוצר וחיטים ושעורים וקמח וכולי ופועל ועדשים וכולי, ודבש וחמאה וצאן ושפות בקר, הגישי לדוד ולעם אשר איתו לאכול, כי אמרו העם, רעב ועיף וצמא במדבר. פרעגט אבער ר' בער, איך פארשטיי נישט, מען האט געגעבן פארן מלך האט געלט, חיטים ושעורים, קמח, כולי, פול ועדשים, שווארצע, גיב אים צוריק אזויפיל ווי. ווילסט מכיר טובה זיין גיב אים צוריק אזויפיל אדער צוויי מאל אזויפיל אדער דריי מאל אזויפיל. באוכלי שולחנך, זיי דארפן זיין, דו דארפסט זיי חתונה מאכן די קינדער, באוכלי שולחנך הייסט די גאנצע לעבן, דארפסט זיי אויסהאלטן. וואס איז? דארפסט זיי אויסהאלטן אינגאנצן פארוואס? טא א פחד פון א ווארט רבותי שימו לב אל הנשמה. טא איינער גייט ארויף צו א מלך אין פאלאץ און ער גיבט אים די אלע זאכן, ער קומט א מתנה, חיטים שעורים קמח וכו' שפות בקר, זאגט רבי ברוך בער די ערשטע זאך איז א ספק בכלל צו מען וועט עס וועלן אננעמען, צו מען וועט זאגן גיי געזונטערהייט פון דא, און אפילו מען וועט עס אננעמען איז טאמער מען וועט וועלן באצאלן, וועט מען באצאלן אזויפיל צו צוויי מאל אזויפיל צו דריי מאל אזויפיל נישט מער פון דעם. זאגט רבי ברוך בער אבער מה שאין כן טאמער דער מלך איז ווען ער אנטלויפט שפל ובזוי, אזוי איז דאך געווען דעמאלטס דוד המלך, דוד המלך איז אנטלאפן און געווען מושפל און מבוזה, איז די אלע זאכן וואס האט אים צוגעגעבן, דאס האט אים מחזק געווען, עס האט אים געגעבן א חיזוק עצום, פאר דערפאר איז באוכלי שולחנך, ווען דו גייסט גיבן די מתנה אין פאלאץ פאר א מלך איז א ספק בכלל צו וואלט עס אנגענומען, טאמער וואלט עס אנגענומען איז וואלט מען אים באצאלט אזויפיל און נישט מער פון דעם, אביסעלע מער, אבער טאמער דו גיבסט עס פאר א מלך ווען ער איז שפל ובזוי מען רודפ'ט אים ער אנטלויפט און מען קומט ארויס א קביצה מען געבט אים דאס, אוי. א חיזוק עצום, ואוי באוכלי שולחנך. ס'איז פחד איבערצוזאגן די נמשל. ער זאגט אזוי, ס'איז געווען בזמן הבית המקדש קיים, כביכול, בית המקדש היה קיים, נישט יעדע מתנה וואס דו האסט ארויפגעשיקט האט מען מקבל געווען, שטייט אין זוהר הקדוש, דא וואס יא און דא וואס נישט. היינט אבער זאגט ער, וואס שכינתא בגלותא, איך קען נישט מסביר זיין די נמשל, שכינתא בגלותא איז יעדע זאך א כביכול, כביכול האט ער געהערט וואס דארט איז געווען א חיזוק עצום, דעמאלטס היינט די הבטחה ואוי באוכלי שולחנך היינט. ווייל היינט כביכול כביכול ווען שכינתא בגלותא, דער רבי ר' מיילעך אין פרשת וישב, טראמען זיך א מענטש היינט אין שכינתא בגלותא אז מען טוט זיך מחזק אין יראת שמים, ער לאזט זיך נישט נאך, איז דאס יעדע זאך איז א הבטחה והיה באוכלי שולחנך. די זאכן זאגט ער בזמן הבית בכלל נישט זיכער אז מען וואלט עס אנגענומען אין הימל, היינט איז והיה באוכלי שולחנך אויף די זאכן. רבי ישראל שמעון קאסטעלאן איז רבי ישראל שמעון קאסטעלאן ברענגט אז די בית אברהם האט אמאל געשריגן אינמיטן א טיש איז געווארן רויט און בלוי און געשריגן היינט א בחור א אינגערמאן גייט אין די גאס און ער קען ניט היטן די אויגן און ער היט די אויגן ער קען נישט היטן די אויגן און ער היט די אויגן איז ער גדול מבעל שם טוב ותלמידיו האט ער געשריגן גדול מבעל שם דאס איז גדול מבעל שם טוב ותלמידיו וואס ער האט געבראכן די אויגן נורא נוראות. ער, דער ליובאוויטש ברענגט אז ער האט געפרעגט אמאל דעם ריי"צ, אויך א פחד עס איבערצוזאגן, איך זאג עס מיט יראת שמים, יא? איך זאג נאר נאך בשם אומרו. ער ברענגט, ער ברענגט ער האט געזען אמאל א סדר נאכט ביים ריי"צ, און האט אים געפרעגט אינמיטן די הגדה, מען זאגט ברוך שומר הבטחתו לישראל, האט ער געפרעגט זיין שווער דעם ריי"צ, וואס איז ברוך שומר הבטחתו? גיי זאגסט אויפן אייבערשטן א שמח? וואס איז די שבח? אז ער היט אפ די הבטחה אז ער חלילה נישט דאס איז ברוך שומר הבטחתו אז ער חלילה נישט דאס איז שוין. האט אים ריי"צ געענטפערט אזוי, זיי זיך מתבונן וואס איז געווען נאכן חורבן בית המקדש, נאכן חורבן איז געווען אידן אריבער צרות צרורות און דעמאלטס איז געווארן די משניות, גמרא, די הייליגע גמרא, ס'איז אלעס געווארן דעמאלטס, בבלי, ירושלמי, ספרא, ספרי, מדרשים, ראשונים, תחתת, ראשונים אחרונים, אלץ איז געווארן נאכן חורבן, דו האסט עפעס א השגה וואס א מנחה מפוארה וואס א נחת רוח האט געמאכט דער רבונו של עולם? זאגט ער, ווען ס'קומט די צייט הגאולה, זאגט ער, כביכול כביכול, ס'איז א נסיון צו ברענגען משיח'ן, ווייל דער רבונו של עולם האט אזא נחת רוח פון אונז היינט, פון יעדע קלייניקייט, פון יעדע, אז כביכול, נו, מ'קען נישט ארויסזאגן, ער זאגט ס'איז א נסיון וואס מ'זאגט אויף דעם ברוך שומר הבטחתו, ער וועט האלטן ווארט, ער וועט ברענגען. ווייל אזא נחת רוח וואס דער אייבערשטער האט פון אונז, ווען אונז זעמער זיך מחזק, די שווארצע פינטעלע היינטיגן דור, בהעלותך את הנרות ולאורה צריך, היינט באור חייך שאני פוסל כל כלי שבביתי ומשתמש איני משתמש לה בכלים שלך. דער רש"ב ברענגט א ווארט, איך זאג עס אפ, רבי ארי' זאגט נאר מיט יראת שמים, דער רש"ב ברענגט עס אין אוצר מאמרים שנת תרע"ט עמוד תרע"ח. אז די וואך שטייט והאיש משה עניו מאוד מכל האדם, משה רבינו האט זיך געהאלטן קלענער פון אונז, פרעגט ער ווי אזוי? וואס האט נישט געוויסט אלוקם אז שטייט א פסוק לא קם נביא עוד כמשה אשר ידעו השם פנים אל פנים, האט ער זיך געהאלטן קלענער פון אונז? ער האט נישט ער האט געוויסט משה רבינו אז פערציג טעג איז ער געווען אין הימל לחם לא אכל ומים לא שתה, זיך געהאלטן קלענער פון אונז? ווי אזוי האט ער זיך געהאלטן קלענער פון אונז? פייער. ער ברענגט א מדרש אין שמות מ'. אז משה רבינו ראה ספרו של אדם הראשון, וואס איז די ספרו של אדם הראשון? דארטן געשטאנען אלע דורות פון מעשה בראשית ביז תחיית המתים, און ער האט געזען דעם דור, עס קומט א דור עקבתא מיט די משיחה, זאגט ער זיי האבן נישט קיין שום השגה אלוקי, אפילו די תורה ומצוות מקיים איז אן קיין מח ולב, נאר מעשה גוף. אבער איז דא כלפי משה רבינו בכלל נישט נחשב להשגה, אבער ער האט געזען ס'איז א דור פון העלמות והסתרים, שווער ווי פליקט, העלמות נאך א הסתר, און מ'איז זיך מחזק גאנצע צייט מיט א אמונה מיט א שמחה, אמונה, אמונה, און ווייטער העלמות, און מחזק מיט א אמונה ושמחה, אזוי שרייבט ער דארטן. אז היה משה רבינו עליו השלום בתכלית השפלות בעצמו, כי ראה ביתרון הזה שהם גדולים הרבה ממנו. וכו'. ער האט געזען זיי זענען גרעסער פון אים וועגן דעם, וועגן די נסיונות, וועגן די העלמות והסתרים. דעם, פון דעם איז ער געווען אן אב מאוד, זאגט ער. פחדים נוראים. ווי קען מען רעדן ווערט השגות? משה רבינו, ווי גוט וויסן, מען האט נישט קיין שמץ פון השגה וואס הייסט משה רבינו, אב לנביאים, מען האט נישט קיין שמץ השגה. אבער רבותי, צו פארשטיין דיין ווארט אבער. ער האט געמיינט נאר אונז מחזק זיין, וויסן וואס משה רבינו, משה רבינו האט געזאגט, א מענטש איז זיך מחזק מיט אמונה, זיך מחזק אין עבודה, קען נישט, ווייס נישט, גייט נישט, די אלע שפראכן דארט למיניהם, הא? דער ברית מנוחה, ווער איז ברית מנוחה? א תלמיד פון רמבן, א קדמון, בעלזער רבי, ס'איז די ספר ברית מנוחה נישט אראפ פון טיש, שרייבט אויף די גמרא וואס אלע ווייסן דאך, ווער געדענקט נישט די גמרא שבת קי"ב, אז אם ראשונים כמלאכים אנו כבני אדם, אם ראשונים כבני אדם אנו כחמורים. א מורא'דיגע זאך, ער שרייבט די ברית מנוחה אז דאס איז נאר געווען בזמן הגמרא, בזמניהם. בזמניהם האבן זיי געזאגט אז די מרחק פון די תנאים ראשונים ביז היינט איז אם ראשונים כמלאכים אנו כבני אדם, ראשונים כבני אדם אנו כחמורים. ער זאגט היינט, ער שרייבט עס שוין בזמנו, היינט אז החושך יכסה ארץ זענען מיר גרעסער פון די ראשונים. געהערט ווערטער אבער זיי וויסן וואס מיר זיינען ווערד. ברית מנוחה. מען האלט זיך, דאס איז נאר וועגן די שווארצע פינטעלע, ווייל מען האלט זיך אין שווארצע פינטעלע, מען זאל אפגעהיטן ווערן פון נסיונות, א איד דארף וויינען אל תביאנו לידי נסיון. אבער צו וויסן ווען א איד האלט זיך אין שטארקע פינטעלע, גדול מבעל שם טוב ותלמידיו, ס'איז נישטא שוין אין יעדע זאך, איינער דארף חיזוק אין שמירת עיניים, איינער צו עפענען א גמרא, און איינער צו אריינקוקן אין די גמרא, הא? איינער צו ארויסצולויפן פון בעט. א פדיון שבויים, נו, לאמיר נישט מפרט זיין דא אלע מצוות, אבער איינער א חיזוק אין ר' שמחה, די חברותא ר' שמחה זיך מחזק זיין מיט אים, ס'איז א וויכטיגע זאך אויכעט. נאר מיט.